anda semua. So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wandi Isa. So hopefully anda semua dalam keadaan sihat sejahtera dalam mengharungi kehidupan seharian. Sebab hari ini saya nak tunjukkan kepada anda satu resepi yang begitu famous bagi masyarakat Chinese mostly, iaitu kita nak buat dengan menggunakan wonton. Hari ini kita nak buat wonton soup. So as a beginning, kita buat wonton yang very simple tapi memang sedap. Tak percaya, you kena cuba. This is my own recipe. I punya cara kalau I nak makan wonton soup. Sebab dia punya kuah sup dia lain dan dia punya rasa daripada wonton tu memang cukup dengan udang, dengan ikan sahaja. So mesti anda teruja kan nak tahu bagaimana saya menyiapkan saya punya wonton soup kan. Jadi apa tunggu lagi? Ambil pen dan kertas, salin, ataupun kalau you suka, you boleh buka berkali-kali dalam YouTube saya untuk belajar buat wonton. Okay, so daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. Also look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. This one is a wonton skin, okay? Ataupun wonton wrap untuk kita buat kulit wonton. Ya, sebab hari ni kita nak buat wonton soup. So ini semua adalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat wonton soup. So as you know, today we want to make a wonton soup or soup wonton, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Jadi kalau kita nak buat wonton, mesti kena ada kulit wonton lah secukupnya. You boleh dapat dekat pasar raya, memang ada jual kulit wonton ni ataupun isi wonton kita. Sini saya ada Asian sea bass ataupun ikan siakap. Saya gunakan isi ikan siakap. Udang ini udang yang saiz XL around 200 gram dalam 200 gram. 1 pieces of egg, sebiji telur. And this one is a chopped garlic, bawang putih yang telah kita chopkan secukupnya. And this one is a chopped spring onion, daun bawang yang telah kita chopkan. Yang special dengan I punya wonton ialah saya menggunakan dry shrimp, udang kering yang halus ni, yang telah kita cincang-cincang halus macam ni. Zoomkan nampak ni, dia dah dicincang halus macam ni supaya dia rasa lagi udang tu lagi sedap. Then little bit of salt and sugar, garam, gula atau MSG terserah kepada cita rasa anda, okey. Dia punya isi dumpling kita, untuk isi wonton kita. So untuk bahan-bahan kita punya sup kita, and saya perlukan omelette, telur dadah, nanti kita gulung-gulung dan kita gunting-gunting dia bagi dia jadi macam mi. One is a seaweed, kita perlukan rumpai laut kering ni. Saya gunakan yang murah punya. Gunakan seasoning level ni, you boleh dapat kat kedai RM2 pun ada yang murah ni, sebab untuk dapatkan cita rasa rumpai laut pada sup kita nanti. Carrot kita perlukan lobak yang kita grated. And shiitake mushroom, saya suka letakkan cendawan shiitake. And this one is the tomatoes, 1 pieces of tomatoes. Untuk memberikan cita rasa lagi kepada kita punya sup kita, saya suka letakkan sour pickle ataupun kobis jeruk kita, ataupun cabbage pickle, okay. Ni sikit je, kita taburkan sikit untuk rasa ada masam-masam manis. And this one is a mustard leaf ataupun daun sawi. Kalau you tak ada daun sawi, you boleh gunakan bak choy pun boleh juga. Itu saja. So now let we cook. Mari kita siapkan kita punya wonton kita dulu, okay. Now kita kena kopekkan kita punya udang kita. Ya, kita remove dia punya head dia, buang kepala dia, and kita kupas dia punya kulit ni untuk kita dapatkan isi dia. Untuk kita cencang dia lumat, cut dia to the small pieces until become minced meat of this brown, okay. And now got one, so and we do it all, okay. Kita buat semua sekali, okay. We done to peel off the skin of this prawn. Ya, ini adalah isi udang je yang kita perlukan, ya. Sekarang kita kena bersihkan ikan ni, buang dia punya sisik, buang dia punya dalam perut ni untuk kita ambil isi dia. We just need the fish meat only, and then we want to cut it to the small pieces, okay. Fillet this fish, kita dah isi ikan dengan tulang. Yang tulang ni you boleh buat sup, untuk buat stok pun boleh, tapi saya hari ni gunakan stok ayam. Jadi ini kita boleh buat masak singgang pun boleh. Udang kita ambil dan kita chopkan dia, kita cincang dia. We chop it, okay, to the small pieces, okay. Ni saya chopkan dekat lantai lah. Kalau dekat meja, jawapannya bergegar-gegar lah kamera ni kan, betul tak? Okay, kita tambahkan lagi, chop semua sekali. Ingat tak, udang ni kita basuh dulu baru kita chop, jangan tak basuh, jangan jaga kebersihan. Wash and clean first this brown because we want to take a safe and clean, okay, and healthy.
y'all, so look at this, nampak ni dia dah halus. So we take it out, kita take it out. Okay, we put in our bowl. Kita dah jadi kita punya udang cincang kita Okay, chop prawn meat kita dah siap, it's done already. So now ikan ni dia have a skin so kita kena remove the skin, kita kena buangkan dia punya skin dia supaya kita boleh cincang dia, supaya kita boleh chopkan dia. And then we take it out like this. Use the spoon, gunakan sudu untuk kita keluarkan dia punya isi dia. Pisahkan dengan dia punya kulit dia supaya kita boleh cincangkan dia, okay? Like this, okay? Our fish skin, so kita remove it, kita tak gunakan sebab nanti dia takut liat. And do it all, buatkan semua sekali, okay? We chop it, okay? Kita chopkan kita punya daging ikan siakap kita. Kita cincang dia halus sampai dia lumat lah. Sampai dia jadi mince. Sampai dia jadi daging kisar, macam daging kisar tu kan. Daging ikan yang kita kisar ni, kita chopkan dia, okay? So now is done our fish chop, okay? Isi ikan yang telah kita chopkan ni, okay? Kita campurkan dengan isi udang, okay? Kita nak siapkan kita punya isi inti kita punya wonton. So kita masukkan ikan dan isi udang yang telah kita chop tadi tu, kita masukkan. And now we add in this one is spring onion, daun bawang. Kita masukkan sikit, secukup rasa lah And this one is the chopped garlic, bawang putih yang telah kita chop. Kita masukkan. Ini adalah udang kering yang telah kita cincang halus. And then kita basuh dulu basuhkan bersih supaya tidak ada kotoran. Okay. Salt and sugar or amazit is up to your taste, terserah kepada cita rasa anda, okay? And we mixing well, kita adukkan merata, okay? Kita remas-remaskan dia untuk dia sebati, okay? So sekarang ni dia dah sebati, nampak ni, dah sebati, mixing well, okay? So and now we add in this one is our egg, kita masukkan telur, okay? And kita adukkan lagi merata, kita gaulkan merata lagi, bagi dia betul-betul sebati rasa dia memang dah sedap sangat So kalau kita buat wonton memang sedap sangat wonton kita, rasa isi ikan dan udang udang kering rasa situ okay. Kulit wonton kita very small pieces, jadi kita tak boleh buat macam-macam bentuk, just buat bentuk yang very simple, okay. Maaf saya gunakan tangan sebab kalau guna sarung tangan dia melekat-lekit, dia melekat, nanti berderai dia punya kulit dia, jadi guna tangan je, okay. So kita our paste, kita punya inti, and then kita letakkan air sikit, colik-colikkan sikit, okay, so kita dah letakkan air, kita kepitkan dia macam ni, cantumkan dia macam ni, and then ambil yang sebelah ni, kita cantumkan juga dia dengan yang sebelah sini, okay. Lepas tu kita kepitkan dia, okay, kepitkan dia macam ni, like that, okay, very simple kan, okay. So now look at this, dia jadi macam ni bentuk macam ni. Ini bentuk yang very simple, yang very basic, yang you boleh buat sendiri kat rumah, okay. So jadi satu, so kita buat semua sekali, okay. So done kita punya wonton kita dah wrapkan dia. Look like this. Saya buat macam ni lah sebab kulit dia kecil. Kita buat macam ni Ni ada 10 pieces, jadi saya tak sabar nak makan. Saya masakkan dulu, okay. Nanti kita sambung lagi buat sepenuhnya, okay. Kita potongkan kita punya telur kita gulungkan, okay. So now we cut it small pieces kita potongkan kepada yang kecil-kecil supaya dia macam ni. It look like a noodle, macam noodle okay. So now is done. So kita susunkan dekat kita punya mangkuk kita We add into our bowl like this, okay. And then kita masukkan seaweed, rumpai laut. And this one is the carrot, our carrot. Dan taburkan sedikit daun bawang. Okay. On to preparing our wonton dan juga kita punya sup kita, okay. Our stock, kita punya stock ayam kita. This one is a chicken stock, okay. Eat this chicken stock. Take this chicken stock, kita punya soup. Kuah sup daripada chicken stock ni, okay. And we take it
We switch on the stove. Kita hidupkan api, okay. Add in this one is a chopped cabbage, a pickle, cabbage jeruk juga. Kita masukkan. Shiitake mushroom, cendawan shiitake kita masukkan. And saya masukkan 1 tablespoon of Maggi cukup rasa. Very simple nak buat kan. And little bit of white pepper, lada putih, lada sulam. Sikit je. Okay, cukup. And mix ni bagi dia mendidih. Let it boil first. Biarkan dia mendidih. Now it's boiling already, dia dah mendidih. Yeah. Dan letakkan sawi, kita punya mustard leaf. Dan tutupkan api. Okay, tutupkan api, bagi dia celur macam tu je. Sekarang kita nak siapkan kita punya wonton kita. Dan kita tuangkan kuah ni. Dan kita tuangkan kuah sup ni kepada kita punya wonton kita nanti. Okay. Okay, kita masukkan wonton, kita rebuskan. Okay. So now kita rebuskan kita punya wonton kita rebuskan. Nampak ni. Okay. So look at this, nampak ni dia dah kembang ya. Dia dah lembik macam ni. Maksudnya kita punya wonton kita dah masak ya. Dia dah lembik macam tu, maksudnya dia punya wonton kita dah masak. And take it out ya. Filter it and buang air ni dan kita tapiskan dia. Look at this. Ya, kita punya wonton kita dah siap. Kena cepat-cepat tuangkan dekat mangkuk nanti dia melekat pula Dan kita tuangkan kita punya wonton kita masukkan. Sepanas-panas ni kita punya kuah sup ni kita masukkan tuangkan terus wala-wala Dan kita hiaskan cantik-cantik, okey. So now ready to be served. Kita akan hidangkan ni, okey. Tada! So ini dia wonton soup ataupun soup wonton my version Portu Jawa. Nampak ni kita punya wonton kita ada omelette yang telah kita potong-potong macam mie, ada seaweed, ada rumpai laut. Dengan dia punya sup dia yang stok memang sedap sangat. Okay, you kena cuba kat rumah. So now I zoom it for you, okay. Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so how are you today? So look at this one is a wonton soup. Dengan ada cendawan shiitake, dengan ada telur dadah yang di-slice menjadikan seperti mie, dengan ada apa ni kita tengok ni, rumpai laut ni, seaweed. Dia punya rasa dia memang tak boleh nak cakap. Aroma dia memang dah semerbak harum cempaka sari. So kita rasa kita punya wonton kita dulu ya. Kita ambil wonton kita, one pieces. This one is a wonton. Wow, dia punya rasa dia memang dah ada kat situ. Rasa udang kering tu masa kat dia memang saya kata ada rasa udang kering, ada rasa udang, ada rasa isi ikan siakap. Memang cukup rasa, ada rasa sweet. Cukup lah. You kena cuba ikut I punya resipi, memang sedap. Ya, I bukan nak pergi diri, tapi you kena cuba. Kalau tak cuba kita tak tahu. Jadi kena cuba. Jadi kita rasa kita punya kuah sup dulu. Okey. Wow. Tak tahu dah cakap. Ini you tak dapat jumpa kat kedai, kecuali dia copy I punya resepi, okey. Dia ada rasa seaweed digabungan antara apa ni, cabbage pickle tu, cabbage jeruk tu. Ya, dipotong kecil-kecil. Kita letakkan sedikit kat situ. Dia rasa macam kita nak buat apa tu, fish head mihun tu kan. Tapi tu dia letakkan susu cair, tapi ni tak payah letak susu cair, dia memang dah sedap kat situ Dan di sini saya ada cili potong dengan kicap. Letakkan minyak bijan sikit So kita makan semua. Walah mami. Wow, so amazing, memang sedap Tak percaya, you kena cuba.
Wonton noodle yang kita buat sup seperti ni memang sedap ya. Dia tengah hari buta macam ni, rasa macam nak terbang je. Ingat suka kalau makan wonton je gini je pun dah sedap, cecahkan dengan kicap sikit. Yang dia letakkan minyak bijan. Wala-wala cendawan citaki. Kita kasihkan kiri kalau anda suka pedas, kan? Maklumlah, ya orang-orang Melayu kadang suka makan yang pedas-pedas, jadi potongkan cili macam tu dah cukup, tak payah buat sambal, kan? Sebab kita nak rasakan kuah sup dengan dia punya wonton tu saja, okey? Sedap tu, Ini yang paling sedap ni, dia punya wonton dia ni. Next time I buatkan you wonton ni, wonton noodle, So Tok San nak habak lah, memang sedap lah. Bukan nak puji diri, tapi you kena cuba tahu I punya resipi ni. Bagi orang Chinese yang dah biasa buat wonton, tak salah kalau nak cuba saya punya resipi, sebab rasa dia beza sikit dan sedap. Saya suka saya kalau masak wonton macam ni lah. Wow, so amazing. Ghost so enak. You kena cuba kat rumah, okay? So bagaimana dengan resipi kita pada hari ini? Hopefully anda semua suka, hopefully anda semua enjoy dengan resipi saya pada hari ini. Jangan lupa mencuba, sebab mencuba tak pernah salah, tak pernah berdosa. Kalau tak cuba, dia tak tahu resipi saya banyak yang sedap-sedap, okay? So sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wali Isa, untuk anda semua. Bye!